بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فإنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. Ganndal Ahlu Sunna wal Jamaa, innirgal gudduɗe jooɓe. Inchallahu taala, en ngarta e yewtere meɗen wiyete Tafasir Qur'an. Nde ngannduɗaa waɗi ustaas men Siidi Sow bi awlillahi taala jalla saanu kala aljuma. Eɗen ngonnoo ko feewta e yewtere ngannduɗaa hoore ma neema aljanna. Waɗen sa bayan naaten ko feewta e ɗi laabi suufiyankooji. En calminii Amadou Mamma Sow gonɗo ɗowde ngal ɗo denndal kala gonɗo e njiimaandi maggal. Salminaama, duwanaama, ñaagano Allah moƴƴere, yo Allah waɗ en jam aduna e laahara. Si en keɓii aduna e laahara jam tan en malaama, ɗum Allah yiɗani en, yo Allah hokku en rabbal aalamiin. Inchallah, eɗen naata hannde aaya gooto gonɗo suura Zukruf. O fuɗɗi ko e aaya 44. Ko fewte ngol laawol Tijjaani. Mbiɗen, kamɓe seerɓe maɓɓe ceerta e haalde. So a yii ngannduɗaa hoore ma, saaforiiɓe ene kaala, eɓe kaala, sowte walla ko wayi noon. Kamɓe ne won ko ɓe kaalata, so acciraama noon, hay gooto haalaani heen. Yaama wooda heɗiiɓe mbiya ko ceerno haali, naatira toon sabu ɗum ɗon. Alaa sago so huunde nanaama heen, ene foti haaleede, yimɓe kaala heen. Kadi haalte ko haa leera, Allah ɗo en baɗu seyɗaani rajim, suuratu Nahl. Ud'u, noddu, ila sabili rabbika, faade e laawol Joomi. Noddu yimɓe ngarta laawol Allah he wolha. Bil hikmati, e ñiiƴingol, wal maw'izatil hasanati, e waajuuji moƴƴi. Wa jaadilhum, yeddondir e maɓɓe, billati hiya ahsanu, huunde hiya kam ahsanu, moƴƴere. Inna rabbaka, no Joomi, huwa a'lamu, woni ganndo, biman dalla, on majjuɗo, an sabilihi, ga laawol makko. Huwa, kanko kadi, a'lamu, woni ganndo, bil muhtadina, e feewɓe ɓe. Kanko o anndi ɗum. Hol feewɓe? Rewɓe defte Allah e sunna anndi ɓe. Hol ooñiiɓe faaɓe bidaaji? Ɓe maana e sirku. Omo anndi sirkooɓe, omo anndi bidiyankooɓe, omo anndi sunniyankooɓe, omo anndi fof. Jooni noon waɗɗi yimɓe ko so huunde haalaama, noddi ñeñƴingol ko haala haa leera. E kala façon no mbaawɗaa haalirde, tawde wonaa ƴattoore, wonaa kuddi, wonaa duko, kono kala pro mbaɗel tinde Qur'aan e Hadiis e ko ne nanno, hay ɓe ngannda wonaa ni, aɗa jogii droit aan almuudo addude ɗum. So mbaɗantaa ko Allah, mbaɗanaa hoore ma, so ɓe heɓden baraaji, mbaɗanaa woɓɓe ko toon majjoyde mbuumo yo wool haal. Sabu yimɓe ɓe ton heen sir ton, so ka yii haala ne haala, nanngi heen kori woppude, mbiyata ceerno haali. Ɓe nganndaa to ƴoogatee to kamɓe. Ɓe ko heɗiiɓe tan njanngaani, taraani. Bal won heen njiɗaani, koko nani tan sunniyankooɓe njiɗaa Allah, njiɗaa Nelaaɗo, gasi. Ƴeewaani ko goonga walla so wonaa goonga, alaa. Ngabbe tawmi tawa mumen e ko ɓooyi. Ceerno no adan, ko saa'i jooni haala ɗi keewi cari, ko adan sunniyankooɓe ngalaa to kaali. Seerenɓe ɓe kadi to mbelɗaa fof tappa, kaalɗaa fof jahay gooto yeddataama. Surtout guri dow dowri en e ko wayno alaa hoore téléphone ŋaaji en. Ceerno jooɗo haala ko wela tan yaha. Mais jooni ɗum ko natti, jooni haalde fenaande ko huunde hersiniinde, parce que mbaɗen koye peñcu. Jaŋde sariima, Audio ji mbatti saraade. A anndi haalde heen huunde jooni tan ka anndaa. Saɗa ƴoƴi, aɗa foti hersude ɗum ni, parce que on kadi nanire, ɗum sofnere hoynuma. So haaldi huunde aldaa e ganndal tappat tan a haala, a seerta e hoyde, a seerta e hersude, a seerta kadi faameede aan a anndaa diine, parce que hankadi yimɓe fof ngondi bal gooto. Aɗan ceero ñuuɓinɗo tan e galle walla jaɓugol haala ɗoon haa ɗoon gasi. So hirde nde fusi, kala mo tawanooka waawa nande heen hay dara. Nden ne marsa. Kono jooni kala kaalɗo waɗe téléphone ŋaaji sare aduna he, annda ko ceerno kaali haali ɗum, haali ɗum. Ɗum jooni hoyne tawi tan ngannduɗaa hoore makko kaalta ko wonaa goonga, a hoyat. Hay so a tinna ka koyɗo ngonta wol haala. Fof neɗɗo annda ɗum jooni, haala jooni ko risqué. Kono noon kamɓe woni ko wownooɓe ɗum, ko mbelɗaa fof kaala hay gooto yeddataama, parce que so a woni yeeso ceerno, ya wano maayɗo wayni tan, hankadi kam waklittuma, hankadi kam no waɗa fof waɗa. Ɗum saabi no yoga e maɓɓe, yoga ngondaaka ko kaala ko ara kelma fof a haalat, a wondaaka dalil, wondaaka hay dara. Hay dalil gooto a addataa ɗum. Aɗa anndi ko kalɗen ɗum jooni, so ceerno dariima ngannduɗaa hoore ma, o wi Seek Tijjaan sirƴi e jayge, jayge ñifat. Aɗa anndi ɗum kam vraiment, yimɓe ne keɗi mbi iskey, aɗa anndi ɓe kam ko mbela fof kaalata. Ko ɗum addi haala, eɗen kaala saha fof ɓe ngadda laabi ɗi, kamɓe caabi yoɗi kaala, yoɗi coowte. Kamɓe caabi ɗum. A faami, kamɓe caabi ɗum. Holno ceerno sirƴi, ceerno waawa sirƴit tan hay cumuɗo heen ɗo e ladde, ceerno sirƴi heen, Seek Tijjaan sirƴi heen, waawa ñippude ɗum. Waawa ñippude ɗum. Wi, janngo laakara sirƴi e magge tan ngi ñiifa. Aɗa ɗo jooni ko commentaire tan. Kono won satiiɓe ɗum ɓe jooni kurmi joom, teddini joom, kaandi nan ɗum haalde ko wonaa goonga. Hay gooto yeddaani. Hay gooto yeddaani, seere ɓeen ngondaaka haaldude ganndal, kaala ko yo weltan, yo yimɓe naat e laawol Tijjaani. Ko ɗum tan woni campagne o. Neɗɗo haani waɗde campagne tan, so wonaa e dow goonga, deftere Allah e sunna annabi. C'est tout. Aɗa anndi kam ka haala, kala ƴoƴƴo ne foti faamde, ka waawa wonde. Heddi no heddi ɓe cikata Seek Tijjaan jogii on niveau. Tawa harameeji jeeɗiɗi. Seek Tijjaan sin ngannduɗaa hoore ma sirƴi e jeyge ñifat. So tawi tuubaaɓe ngari mbiyan uddu yam walla laamɗo gooto hino sokam, yo sirƴi ɗum tan maaya. Yo sirƴi ɗum tan maaya. Kono o sokaama duuɓi hay gooto tan foti. Te o sirƴaani hay gooto e ɓeen. Jeynge laakara ngal jogaade niveau e doole ni. Sa sirƴi tan nge ñifat. Donc o so sirƴi neɗɗo tan ne waawi maayde. O sirƴitaano joomum tan arane maayi. Kono yimɓe no anndi haalaaji maɓɓe ɗi, ko kanji pirndirta koye majji. Il faut yimɓe paama ɗum. Il faut yimɓe paama ɗum. Ɗum saabi haala kay, il faut ko haala ɗi haalaaji ɓurti. Ɗi goɗɗi ina ɓurti quoi, parce que ceerno kaala alaa fay ɗum, woni haala tan. Alaa fof to ceerno kaaloowo ɗi haalaaji, alaa fof to pawi ɗum, ko majjina yimɓe tan woola haala. Te kadi yimɓe ngumino hay gooto poosaani question ceerno ɗum no wonirta. Jay ngannduɗaa hoore ma so ñande Iblis naati e magge so nge fetti, nani de alaa magge hulɓina so nge ruuyi, hay malaika nanngal koppini cubitina. Nabi salaam sirmi jayge jaanno so nge dirtine to nge woni ɗo joyi, e nge adde e nge fokke les aljanna, nge adde 70 000 ginol, kala 70 ginol, 70 000 malaika nanngi heen e daasa. Ƴeew ɗum no moƴƴi. Noon nge ardata. Ɗum ɗo jooni e mooli Allah. Te malaika hay ngannduɗaa hoore ma pamaro malaika jayge fof duuɓi ujunnaaji, ne duuɓi 700 ɓabbe ɗum becce ɗe ne sonndun diwa heen. Ɗi qualité jooni Seek Tijjaan ina sirƴi e nge jayge tan ñif. To dañata ɗum? Hoto dañata ɗum? So haala wiye ɓe cewti Seek Tijjaan tooñi, alaa kamɓe tooñi mo. Yo ɓe kokku mo niveau mo foti, yo ɓe kokku mo niveau mo jeyi. Seek Tijjaan neɗɗo tan yimɓe ni ñaamoowo jaroowo, ñaamoowo jaroowo. Wonaa goɗɗum, wonaa Allah, wonaa hay dara ko neɗɗo tan maccuɗo Allah gasi. So wiyaama sirƴi e jayge tan jayge ñifat. An ɓeɗo jooni on doolnooɓe bonande, parce que hankadi wonta kala jagulol Tijjaani, hulata waɗde hay dara, parce que Seek Tijjaan jayge fof o ñippan nge. O ñippan nge. Ƴeewen moƴƴi. Ndi haalaji, wonde haalaji kulɓiniiɗi no feewi, ko parngol laawol ko c'est trop. Ina ɓurti. Ina ɓurti no feewi, ɗum saabi so accaama ɓenni tan haala hay dara. Bon. Ene waawi waɗoyde campagne uji bonɗi e woɗɓe ɓe nganndaa. Sabu ɗo jooni ngannduɗaa hoore ma, seen ɓe waajtooɓe ɓe jooni, neɗɗo ara jooni faama sunna seeɗa haa wennata hoore mum tan, heɗo haalaaji maɓɓe kadi, tewrikaaji maɓɓe gonɗi ngannduɗaa hoore ma haalaaji mbaɗa, joom waɗa bloqué. Joom waɗa bloqué hoto faamde goonga o. Wattinta wi haa toon tan laaɓa, ayi. Heɗo sunna haa para, heɗo kadi ceerno gooto e maɓɓe tan horo faamde ko heewete ko woyi. O waɗi noon ko ɓe deƴƴaay, alun naamno moƴƴi, majjin diine o, majjuɓe celi deƴƴude. So a anndaa tawhiid, a anndaa sunna, a anndaa farilla, c'est-à-dire a anndaa yimɓe ruttaade, a fotaani waajaade, parce que a majjinat yimɓe. A fotaani waajaade. Te kadi nganndanaa hoore ma ene hersinii. Sino ɓe nganndu ko ngal hersinaade hakkunde aduna hee ni, ɓe kaaltaano. Sabu mawɗo tuugorteeɗo poɗɗo reweede jogii almuɓe fof woni waɗde kirɗeeji fof. Haala ko wonaa goonga, hucca e winndere tan heɓa ɗo leloode forta koyɗe ne. Elle alaa ko waɗi. Te ene bonni hannde bonande ngannduɗaa, a anndaa tawde haali. Sabu audio so yehii jooni, a majjini 100 neɗɗo fof bakkaat o an rondi. Way kono few, audio ma yaha fewna yimɓe ni. A heɓay tan baraaji, waaju ko huunde woni ɗon, wonaa bolle puuyɗe. So a waɗii waaju heen peewir sabu ma daña heen baraaji. So a waɗii waaju majji yimɓe heɓata bakkaat, il faut ƴeewen ɗo. Ko noon de fabal alamin. Seek Tijjaani waawa sirƴu hay duɗal jiifa saka noon ngannduɗaa hoore ma jaangi jahannama. Wonaa goonga hannde, wonaa goonga janngo. Inchallah, banndiraaɓe, mbiɗen paɗen ko e simoore wiyetee Zukruf. Ko saka ɗeɗo ngadda ka haala, won haala Seek Tijjaani wadda walla ko wayi noon. Il faut tuɗɗen ɗo haala ƴeewen ɗum so ne gasa walla so gasataa. Eɗen paami Seek Tijjaani won ko haali geɗe keewɗe, so ɗe nduttaama tigi, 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 tigi. O addi laawol ngol, kono won ko harti yimɓe to nder. Won ko harti yimɓe to nder. Il faut yimɓe paama ɗum bien. Nam. Nde seyɗan rajim, mbiɗen ay 44 suura Zukruf. Alo was'al nam. Man mo ngannduɗaa ɓeen, arsalna min men nde fof e annabi. Min qablika adinooɓe ma aan Muhammad ɗo e sur terre leydi ndi. Min rusulina nelaaɓe amin, min kala annabi nelaaɗo nabi mursal. Naamnooɓe aan nelaaɗo hannde e ɓeni. A jaalna, est-ce que mi meeɗi waɗande walla waɗde? Min duuni Rahmaani ga joom yurme woni kanko Alla laamɗo o. Aali hadan la yuɓa ɗum ɗin nde. O aaya telli koye Isra wal Miraj, nde o yaha dow nde, Alla laamɗo o wurtina annabaaɓe fof. Walla yoga e maɓɓe, ɓe njaɓɓiima to Baytul Miqdas, wiyaama juulɗo darɗe e laawol Ibrahima Khalil. Ɗum ɗo heen, Yalla yurmo Mamou Dia ene mbaawnoo haalde kaa ɗo haala no feewi, no feewi boom. O wi no, nena woni sakket maɓɓe. O wi e ɓeni, naamno ɓe jooni, Nuhu nan ɗo, baaba Adama nani, Muusa nani, fof e ɓeni. Alla woni nelma, "Inna arsalnaaka shaahidan wa bashiran wa nazira." Nelmami ka seeɗa weltiɗo jeertin. Donc, il faut annabaaɓe ɓe ngannda caggal mum, ngarɗa njiima, ana kadi njiyaaɓe, hankadi seedantaagal ma timma wol haal. O wi ɓe naamno e ɓeni kamɓe fof men annabi garɗo e leydi ndi. Est-ce que mi meeɗi nelde heen gooto e maɓɓe mbimi joom, kala ko wona joom yurmeende o ina rewe wol haal? C'est-à-dire, kala ko njiɗɗon ndewe. Mi meeɗi nelde annabi e ɓeeɗo ɓeni jooni. Kamɓe fof ɓe ngari ko min gooto yo mi rewno paamir tawhid. Jooni kam a nanano ɓe Qur'an jooni e ɓeni. Est-ce que min nelde gooto e annabaaɓe tan mbimi ɗum? Yah, so Allah, so hoodere rewaama, naange rewaama, mbabba e tugal rewaama, rawaandu rewaama, ina jaɓe. Ko min woni ɗon wol haal. E ɓeni kamɓe fof ne maɓɓe totti on mission. Yah, ko wona min, joom yurme ina rewe. So min Allah, kala ko ndewɗon mbiɗo jaɓi ko min woni ɗon. Est-ce que mi totti gooto e maɓɓe ɓeni on ɗon mission yo ya waɗoya ɗum? Jooni kamɓe fof e ɓeni. Naamnot. Ko Jallo Sow waɗiri ɗum haa annde rewde ko wona Allah dagaaki. E ɓen ɗon jooɗi mbaɗa binde, mbaɗa fof seere men ɗo heen moolnaaɓe jaliiɓe waawɓe tafsir Qur'an, kono eɓe njaɓi waɗtel wujude 100%. 100% ko seere majjinooɓe total njiyi toon ɗo. Mbiɗa nganndi inɗe maɓɓe, kono tan so rucceere tan innde mum directement tan wiyata ka tooñi ɗum. E ɓen ɗo kucce yimɓe, eɓe jaɓi ngannduɗaa hoore ma kala ndewɗaa, hein, ina sella. Sabu Ceerno Ibnu Arabi Haatimi o, o mal qalbu wal khinzir ila ilahuna. Mbabba tugal e rawaandu to amen ɗo ina rewe, so wonaa ko rewete ɓe to amen ɗo. Alaa ko haali kam lewru e naange en, hoodere, maleyka en walla neɗɗo en, ɗum kam koko rewete tan total. En njiɗi Allah ɗo mo hartiiɓe, woto cujjuɗe naange, woto cujjuɗe lewru, cujjuɗe Allah taɓɗo ɗo taw kanko e ndewton. Ɗum ko Qur'an. Jooni banndiraaɓe seerenɓe waaɓe jannga Qur'aan nawta almuuɓe. En mbaawdi enen seerenɓe meɗen oɗo aaya, eɓe mbaawi ɗum nder e boowal, mbaɗata koye koye kamɓe. So wiyaama jooni nganndanɗaa hoore ma, yo gooto fof fermo hunuko muɗum deƴƴa e ɗi haalaaji. Holno diina anndirtee? Holno diina anndirtee? Ko taki tan kaa ɗo haala, haa ngannden wahdatul wujuudi wonaa ko selli. Kala biiɗo gootel wooda, Allah jaɓaani ɗum kanum. Sabu ɓe fino ɗo leƴƴi, fino ɗi fof, wonko ndewatnoo ko wonaa kanko. Kanko jaɓaani nanndu tagoore nde abadan. Ɗum ko un point. Ngannden wahdatul wujuudi sellaani hannde, sellaani janngo. Allah Laamɗo jaɓaani naange rewe, o jaɓaani lewru rewe. E ban ɓen ɗo hen en mbiin ngan Bilqis, o wi ko keefeero woni rewanoo ko naange. Ɗum kam ko Qur'aan wona. Sileymaani unci mo e ɗum, watti mo e sunna, sen kodiri, watti mo e holli mo tawhiid woola haal. Sileymaani alayhi salaam. Naam. Sino hoddiram ngannduɗaa hoore maa ko rewa fof kanko Allah Laamɗo woni ɗoon. O wiyatno Sileymaani, ahan, wo Bilqis waɗata ko, ko min rewata. Nana. Ɗum joñii. Jooni noon njiɗɗen haalde oo ɗoo batu. Annabaaɓe fof ngari teerti Nelaaɗo sallam e hari Isra wal Miiraaj. Wiyaama ɓuri yaade on ɗo aaya ko ñande heen jippi ko sababu Isra wal Miiraaj, Nelaaɗo sallam hollaaɓe to wiyetee Baytil Muqaddas. Jooni noon, ɗum ɗoo ko nde Nelaaɗo sallam yahata dow aduna ya njuulu e ko wayi noon. Allah no ummini annabaaɓe fof yo ngar ceetto e yeeso makko ko wonaa Allah rewetaake. Kamen fof tottanoo ko yo Allah gooto rewe. Mbiyaani yo naange rewe, mbiyaani yo hoodere rewe, mbiyaani yo bobba rewe, yo on boppa tugal rewe. Ɗum kam alaa toon annabaaɓe ɓe. Ete koye maɓɓe ƴoogaten diine, ko kamɓe nelaa e meɗen, malaika en ngara ngadda mission, walla wayno Muusa en kaalne direct ni, kamen kaalda e Joomiraaɗo subhanahu wa taala, haalda e mum ɗemngal e ɗemngal walla konngol e konngol, njaafo ɗum. Muusa alayhi salaam kadi meeɗi ñaagaade Joomiraaɗo, wi'i, "Mbiɗo yiɗi yiide ma." Allah wi'i mo, "Lan tarani, walakin unzur ilal jabal." A waawaa yiide mi ɗo e daar duniya, ndaara haare nde, so mi feeñni haare nde, istaqarra makanuhu fa sawfa tarani. Sawfa tarani. So mi feeñni haare nde dillaani, helaani tan, yaama njiyaani. Nde o feeña haare nde Jaalut dakka, haare nde heli morñiti, Muusa yani faɗɗi. Jooni so hoddiram nganndanɗaa ko ɓe wahdatul wujuudi jooni, kam ɓuri Muusa anndude Joomiraaɗo. Ɓe mbi kala jiɗa aduna ko Allah woni ɗon. Sinno fof ko Allah woni ɗon, so Muusa naamni Allah Laamɗo, mbiɗo yiɗi yiide mo. Allah wiyanno mo, "Kucciɗaa ko e am, min woni, min ko jiɗaa fof ko min." Noon Muusa, noon Allah wiyanno Muusa, dans les normes. Kono Allah wiima ko a waawaa yiide mi ɗo. Ndekete ɗum ɗo jooni wiyetee ko Allah woni ɗo, ko wonaa Allah woni ɗo. Ɗum ne leeri, Muusa waddaama ɗum. So njee suura Laaraf. Wona. O wi ko min a waawaa yiide mi ɗo. O hawri, o fawi haare goɗɗo kadi. La tudrikuhul absar, huwa yudrikul absar. Gite mbaawaa ɗo yiide mo, kanko yiyata yiyooɓe ɓe, suuratu ngannduɗaa hoore ma Anam. Ɗum ɗo fof Qur'aan, eɓe njanngina Qur'aan jemma e ñalawma wahdatul wujuudi, ɓe ɓuri yaade taƴere bannge Tijjaani. Ɗum ɗo fof eɓe haaju kawjina yimɓe, wonde suufiyankooɓe so mbiyaama njiyataa Allah wonaa goonga, nanngam e nanngam. Wonaa goonga kay. Suufiyanke ma taw ɓurani Muusa anndude tawhiid, anndude joomum. Muusa ndaara koode, ndaara lewru, ndaara fof. Bal hollaama ko heewi ni, kono njiyaani. Ina yiya Jibril en, yiya fof. Ɓee ɗoo fof nganndanɗaa hoore ma nde o sohli, omo yiya Allah. Omo yiɗi yiide Allah woola haal. Allah wiima a yiyataa kam. Te o yii ko mbiɗon ko Allah ko kanko. Tagoore nde fof mbiɗon ko Allah. Kanko Muusa o yii ɗum, naamni mo, wiyi Joomiraaɗo, ko faamde mo wonaa Allah woni ɗo. Ɗum kay ne leeri noon. Ɗum kay ne leeri noon. Ne leeri wonaa Allah, sinno ko Allah wiyata, sinno ko Allah wonnoo ɗoon, wiyatama tan ko jooni aan Muusa, alaa ko nawa yiide mi, aɗa huccita am nani. Ɗum ɗo fof ko min, nayi ɗi e gelooɗi ɗi e ko njiyata ɗo ko fof min, safara kadi naamno mbiɗen. Kono Allah wiima ko a yiyataa kam ɗo. Ayi. Ɗum ko Qur'aan, ɗum ɗo yeddotaako. Ɗum ɗo yeddotaako. Aɗa waawi salaade noon. Non. So ɗum ɓenni, nganndu mbiɗen oɗo ay ngaddirɗen mo ko annabaaɓe ɓe ngari ceettiima ko wonaa Allah rewetaake. Ɗum kam, kamɓe fof ɓe tottaaka mission yo ko wonaa Allah rewe. Ɓe ngarden on mission kamɓe. Jooni noon jooɗiima ngannduɗaa hoore ma, ɗum ɗo ɓenni, jottiima duuɓi 1100 pawɗi. Allah Laamɗo ummitina nganndanɗaa hoore ma Seek, Allah Laamɗo ummito e ngaska muɗum jiri o Seek Tijjaani. O wiya kawren Arfa. Seex Tijjaani taaɓoo taaɓe tati e haala maɓɓe ñande, Ceerno kaalɗo ñande ɗo, jaaboɗen e ka haala. Aɗa mbiɗen, Allah wi nodde e laawol peewal, c'est-à-dire e hikma. Mbiɗo almuudo jogii droit haalde kala no yimɓe ene paamira. Enen ngal alandude no haalen sona e sharia ko Allah Laamɗo wi ko e sunna. C'est-à-dire Qur'aani sunna toon kala ko kaalɗen ko jiiɓi walla ko jiiɓti, paatirten ɗum koye deftere Allah e sunna annabi ƴeen so ne yaada. So ko tawi yaadi, baasi alaa nanngen. So ko tawi nganndanɗaa hoore maa yaadaani, en paami yaadataa, enen Ahlu Sunna Jamaa ngoppen, e kala jaɓɗo yaadude men kadi woppa. Ko woppirta o waawataa wonde. Sabu enen njamiɗen ngabbo deftere Allah e sunna annabi, ɗum winndere nde yamiraa wol haal. Jooni so haala arii ne jiiɓi walla ne jiñi walla ne faayini, en ɓetat e Qur'aan, ɓeten e hadiis, e ko yaadata e majjum e faamu sariya, mbaɗen heen. So ko tawi ne yaadi, baasi alaa, njaggen. So tawi yaadaani, ngoppen, njaaden e Qur'aan e hadiis. Ko noon mbaɗen wona. Jooni noon mbiɗen nganndanɗaa hoore maa Seex Tijjaani noddaama ar. O taaɓi taaɓe tati. Inchallah, fati o jogoo. Mbiɗen Seex Tijjaani noddaama Arafa. Hono ari Harazimi haaldi, haali ka balɗe ɓen ɗo enne ceerno gooto kaaloowo. O taaɓi taaɓe tati, o yetti Arafa. Ari Harazimi ni profité taaɓe makko, taaɓode makko taaɓe tati. Ɓe njotti Arafa. Ɓe tawi ɗon ɓeeɗo annabaaɓe taarinooɓe Nelaaɗo sallam nde wuuri nde. Teerinooɓe ɗum nde njaafoɗon. Teerinooɓe Nelaaɗo sallam nde wuuri nde, il faut ina tawa. Kamɓe fof kadi ɓe ngari hawrude batu Arafa o. Ko ɓe ngarata ñande heen, Nelaaɗo sallam ina fiila Seex Tijjaani lomtungal. O fiilani Abu Bakri, o fiilani Umar, kanko wasiyaaki. O fiilani Usmaan, o fiilani Imam Ali. On fiila Seex Tijjaani, o min Nuuhu en fof ngari tawtora piilungal Seex Tijjaani. Ari Harazimi ɓuri haawnaade fof Seex Tijjaani. Leeɓol fof ne winnda Salaatul Faatiha. Ete kadi ko fiila on Seex Tijjaani kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, o jogori tottude ɗum ko laawol ngol ngannduɗaa ko ndewɗaa fof ina selli. Laawol Seex Tijjaani o wi kala ko ndewɗaa ina selli, parce que Ibnu Arabi Haatimi koye seere makko jeyaa. Jooni keɗɗen no moƴƴi, banndiraaɓe, mbasen heñaade. Allah Laamɗo ummini annabaaɓe no seenna ɓe e dow annabi garɗo sakket o, nanuɓe e ɓeni. Est-ce que min nelde gooto, min Allah nden nela feeñaani mem. O ummini jooni kam fof peeñi. O wii ɓe nganndanɗaa hoore ma annabi naamno ɓe annabaaɓe nani, kala mo nelɗo sur terre ɓeni. Walla yoga e maɓɓe nani. Naamno so mi meeɗi yamirde ko wonaa Allah yo rewe leydi he, taw wonaa min yo rewe e ɓeni. Wiyaama ni annabi so naamnaaki ɗum, parce que omo anndi haanaani, méritaani, o naamnaaki ɗum, omo anndi wonaa goonga tan naamnaaki ɗum. Ko wonaa Allah rewetaake o wolha. Jooni noon jooɗo haa duuɓi 1000 pawɗi, ani ummo e ngaska muɗum sallallahu alaihi wasallam, yiilo Seex Tijjaani ŋaat ŋaat, hokka mo laawol wi ndah, ngol ɗo ɓuri Qur'aan. Kadi kala ko njiɗɗon mbaɗee. En même temps ndewee ko njiɗɗon fof kadi onon. Allah hokki on ɗum. Onon laawol Tijjaani. Jooni noon ɗum ɗon kadi yonaani. O waɗi ñalawma gooto, noddi mo Arafa walla jemma gooto. Seex Tijjaani taaɓi taaɓe tati. E woni ari Harazimi, ɓe ngari ɓe tawi ɗon Nuuhu en fof ne jooɗi. Baaba Adama fof ne jooɗi, annabaaɓe fof ne jooɗi. Ñande Seex Tijjaani no fiila lomtungal, ete ko totta yaɓere Salaatul Faatiha wootere e nganndanɗaa hoore ma, e Jawharatul Kamal, omo waɗana heen nganndanɗaa hoore ma kadi kala onon ko njiɗɗon ndewe. Ko totta kon Seex Tijjaani, rewde naange ne dagi, rewde nganndanɗaa hoore ma, mbaba tugal ne dagi. Jooni ɗum ɗo henne, annabaaɓe ɓe fof ne tawnoo Nelaaɗo seennaama ko wonaa Allah rewetaake. Ngol ɗo ko ɓe totti Seex Tijjaani, ɓe pil ɗum ko yo rewe ko yiɗi fof. Hay gooto e maɓɓe kadi kamɓe annabaaɓe ɓe wiyaani alaa, minen de kam min tottanoo ko, ko min tottanoo hade ma arde ko an Nelaaɗo jooni oɗo batu. Min tottanoo ko, ko wonaa Allah rewetaake. Jooni so a tottude Seex Tijjaani ɗo a jibde arooɓe ɓe. Hay gooto e maɓɓe haalaani ɗum. Eɓe tawa, Ali Harazimi eɓe tawa kamɓe fof. Te ɗum ɗo heen, oɗo batu paame, o kaalteɗo Arfa, o waɗi ko tawi Nelaaɗo sallam wuuraani duuɓi 1150 Nelaaɗo wuuraani ɗum, Seek Tijaan fe, oɗo batu biyaaɗo ɓe ngari he, ɓe ngari e muɗum ndu Arfa o, tawi Nelaaɗo wuuraani no paamirton, annabaaɓe ɓe kam alaa haali haala mumen, wona Nuuhu en. Jooni noon, sallam wuurtinanaama kanko muujizaati annabi jogoto. Annabi kanko jogi muujizaati, kaayisaaji, eɓe kolle ko wirni kamɓe. Holno njiiɗen Allah Laamɗo ne? Ina nganndanɗaa hoore maa ne wii waliyu mbiɗo holno ɗum ko wirni wona Seek Tijjaani en. Hol fof to haali ɗum wii waliyu ina heɓa mbirni, ina heɓa muujizaati. Hol toon? Holto Ali heɓata, holto fof wali heɓata muujizaati? Saka umminane annabaaɓe fotɓe ni, ɓe tawtora kamɓe fof ko ɓe Allah umminooɓe Nelaaɗo sallam wuuri nde, ɓe njaɓa ɗum e dow Seek Tijjaani. C'est-à-dire ɓe mbiynooma hoto kala ko wona Allah rewetaake. Ɓe nduttiima e jooni haa ɓe maayi duuɓi 1000 quelque, ɗum ko annabi cakkitiiɗo o. Ɓe tawtora batu. Seek Tijjaani en totta laawol ngol ngannduɗaa, naange ne rewe, fowru ne rewe, mbaba tugal ne rewe, hay gooto e maɓɓe yeddaani. Te kadi ko ɓe nelaaɓe nunɗuɓe, ko Nelaaɗo kadi totti e dow maɓɓe. Abubakar en kanum en nguurno nde, Umar en yaani, Usman Affana en, sahaabaaɓe Rasuul fof duuɓi tonne sur tonne, kamen fof nde nguurno e Nelaaɗo ko yo Allah gooto rewe, kamen ɗum kolliri yimɓe ɓe. Jooni Nelaaɗo mooyto caggal maɓɓe arta, kamɓe ɓe ngummitaaki, ɓe tawtora, hein? Annabaaɓe ngummoo ngarta. Tawhiid mo tottanoo mbakla ɗum, totta Seek Tijjaani mbakla ɗum. So wayi nii jooni, janfa araani hakkunde Abubakar en e faade ɗiɗo heen gurupaaji hade Seek Tijjaani arde maayɗo de tawhiid ɗiɗin janfaaka. Ɓe janfaama. Enen kadi jooni jagguɓe deftere Allah e sunna annabi cali ɗum ɓe, enen naataani e janfa nden wonata. Nden jooni wonta annabaaɓe janfiima Allah ko haalnoo ko, janfiima Nelaaɗo janfiima yimɓe muɗum. Sabu ɓen ɗon maayi koye tawhiid. Yaaɓe 10 aljanna ɓe fof maayi, hay gooto jaɓaani rewde mbaba tugal, rewde hoodere men. Sa ɗum o waɗa ko wayi noon, ɓe ndewata hoodere mukk. Ɓe tawta Laata Uzza ne rewe, Nelaaɗo sallam fiiɗi haɗi ɗiggi, Laata Uzza, woni ɗo Aliyu bonni, woni ɗo Khalid ibn Walid bonnoyi, woni Amr ibn As bonnoyi, kañum fof kamɓe ɓe toto keliɗi. Jooni noon moyto Arfa ɗo, ɗon ɗi kelano, o Laata Uzza e Manat gari sura Najmi. Jooni kanko Nelaaɗo sallam moyto, o waɗa batu Arfa ɗo, o totta Seek Tijjaani ngannduɗaa hoore ma laawol, onon ko njiɗɗon fof mbaɗe, en même temps kadi ndewe ko njiɗɗon fof. Sahaba, annabaaɓe kadi ne tawa, hay gooto meeɗaani wiide neɗɗo, hay gooto wiya neɗɗo, aha, ɗum ɗo noon ngam paama, en tottanooka ɗum, tottanɗen ko enen ko wona Allah rewetaake. Hay gooto maɓɓe haalata ɗum. Hay gooto maɓɓe haalata ɗum. Kadi paama oɗo batu biyeteeɗo Arfa ko Ali Harazim tan gooto tawa kam haali ɗum. Kanko tan wiyi ɓen tawa ɓe ngari ruuhuuji ɓe ngannduɗaa hoore ma ngari ina ngoni pittaali normal. Hay gooto aduna he meeɗaani wiide kanum tawa ina woni Aliyu Harazimi. Hay sinno ko Makka jeyaa walla Medina kam wiya walla Asie ɓaade won Arab en tawtora poto wona Aliyu Harazimi. Hay so gooto kay ne waawno haalde tan, hoto wona Aliyu Harazimi tan nannira ɗum. Kono gila ɗum ɓami haala Aliyu Harazimi gooto wi ɗum waɗi. Ko on gooto wi ɗum waɗi. Heddiiɓe kay hay sinno ɓaade won arnooɓe no poti hay sinno yimɓe tato nayo. Ina foti e aalam he ngam wooda kaalɗo hawre makko haala ka nane. Sinno won arɓe ne ngari zaati mumen no mbiiri ni. Hay so neɗɗo gooto ma meeɗ wiide, aha, min noon ñande Arfa Aliyu Harazimi haali ko, ñande heen mbiɗo tawa mi yii annabaaɓe ko wi ko min yii ɗum. Hol meeɗɗo haali ɗum e aalam he holon? Holon? Oɗon nganndi wiyaama sinno wonaano sanadu, diine o sellata. Gooto fof haala ko yiɗi haalde ko, on annda ko sanadu ne woodi. Ko ɓuri anndi ko wonaa noon tan. Jooni oɗo aaya, Allah ɗo an ummina annabaaɓe nani. Ko min tan rewetee. Caggal ɗum, kawro Seek Tijjaani ne fiile, in totta naange ne rewe, mbaba tugal ne rewe. Hay gooto maɓɓe riskata yo wonaa goonga. Ko ɓe ceettinoo nden, nde neɗɗo wuuri nde ko. Neɗɗo arti waɗi batu caggal ɗum kadi ngummitinaama. Ɗum ɗo fof tan wonanta wona goonga. Ɓey toon njaade goonga, ɓe ga Tijjaani kadi njaade goonga, fof ne wona. Ay, banndiraaɓe. Ƴeewee no moƴƴi, mbiɗon eey. Min mbi'u alaa. Min mbi'u alaa. Sabu oɗo batu waɗi caggal nela annabaaɓe nguuraay. Oyo to kam Nelaaɗo wuurno, ummiti, annabaaɓe ngummiti sababude mum. Jooni annabaaɓe ngummiti sababu Seek Tijjaani, in totte kadi ko, in totte mission, ngannduɗaa hoore ma, Kamɓe fof ko tottnoo ko ene firtee. O mission jooni mo totta Seek Tijjaani, neɗɗo fiili mo ɗo ko jooni, wonata ɗo jooni kala ko annabaaɓe totnoo Seek Tijjaani firti. Ɗum ne ko tak. Ɗum ne ko tak. Sabu kamɓe totta kala ko no rewe yo taw ko Allah gooto, kamɓe fof ɗum ɓe ngardi, ɓe ceettiima Isra wal Mi'raj on jemma. Jooni noon ɓe kawre bato Seek Tijjaani no totte kanum ndewɗa fof ne sella. Donc woni ɗo ko Seek Tijjaani firti ko annabaaɓe ngarnoo ko fof haa laaɓi tak. So tawii ɗum woni ɗum gooŋɗi jooni, tawhiid majji e dow junngo Seek Tijjaani, ƴeew no moƴƴi. Wonata ko haɗa Ibnu Arabi wi, mal kal won kinzir ila ilahuna. Ɓeeɗo heen ne Hallaaji en walla ko way noon. Ɓeeɗo ngoni seeraaɓe Seek Tijjaani, koye makko, koye maɓɓe o janngi. Ɓe suufiyankooɓe Mawlana Jaliilu ngonnoo. Ndekete jooni wona ɗo ko Seek Tijjaani, o firti mission annabaaɓe ngadduno o haa laaɓi. Ɗum jibinta. Ko ɓe ngaddunoo, yo Allah gooto rewe. Allah ɗo seettiima Isra woni nde o yattondi Baytil Muqaddas, wi ɓeni. Est-ce que min tottude gooto e maɓɓe ko wonaa min ne rewe e ɓeni? Kamɓe fof Nelaaɗo sal naamnaaki en ɗum wonta. Jooɗo duuɓi ujunere e quelque Seek Tijjaani waɗane batu, ko ɓe ngaddunoo ko ene firte, bi maana. Holko firtete? So ɓe njaɓi naange ne rewe, kamɓe annabi jooni hay gooto wiyaani alaa. Ɓe njaɓi rawaandu ne rewe, mbabtugal ne rewe. Siññinaama, Seek Tijjaani tottaama, Nelaaɗo an woni kalifam. E nder ndi ɗo mbaadi, Seek Tijjaani firtaani ko ɓe ngaddunoo ko. O firti kay, parce que tawhiid majjat. Mbiɗon, e min mbi ko alaa. No min kewno wiide ni alaa, hannde alaa jam. Kala nan kadi yo salo. Parce que oɗo batu kadi paame, batu sekkire, hay gooto tawa kam so Aliou Harazimi gooto. Ko haala ɓe ngari ko fof kanko gooto haali ɗum. Sino woɗɓe ɓen tawno hay so neɗɗo gooto aduna ma seetto ɗum. Alsun jama wi kono wiyan min ngala heen, min ngala heen janngo. Kadi kala neɗɗo yo salo, sabu Seek Tijjaani yo firti tawhiid, annabaaɓe tottunooɓe Isra wal Mi'raj. Min njaɓani, min njaɓani janngo. Min mbi kala nanɗo kadi jaɓi Qur'aan, yo salo. Mo jaɓirta Qur'aan, yeddira Qur'aan noon, waawi jaɓde. Inchallah, rabbi, inchallah. Paren feere ngannduɗaa hoore ma aljanna e jeyi, inchallah, walla ngannduɗaa neema aljanna yani. Yo ko nande faamde. Barakallahu fiikum ajma'in. Yo ko nande faamde, wal alamin. Inchallah, banndiraaɓe, suura haa jooni waaqiya. O wi affaire aljanna. O wi nadkhulahum. E min nana zillan zalilan ɓuuɓndi wol haal. Akaluha daimun, ñaamde ko duumiiɗo tan. Wa zilluha, kam ɓuuɓri muɗum, daiman ɗon woni. Wa fiha anhar min ma'in ghayri asin. In toon ndiyameeje ngannduɗaa hoore ma, ɗe mbatta mbaanondiri wol haal. Mbatta mbaanondiri. Naam. O wi ngannduɗaa hoore ma, zukkira ngannduɗaa hoore ma jangtaama. Walla qaala Imaamu Ahmad bun Hanbal. O wi haddasna biyeteeɗo ngannduɗaa hoore ma Ali bun Baar. Haddasna Hisham bun Yusuf. Akbarna Ma'mar an Yaya Abi Kasir an Amir bun Zeydi Al-Bakali. Annahu sami Utbata bun Abdul Salam, Abdul Sulami. O nane o yaqulu, jaa arabiyun ila rasulillah, faade Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arabi gooto ara e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yani, sin Arabi ko dowriyanke. Fa sa'alahu anil hawdi. O naamni Nelaaɗo tan ko woni hawdu, yani, ko fewte hawdu woni Kawsara walla weendu makko woni aljanna ndu. Wa zakkara aljanna, o jangti aljanna, kanko Nelaaɗo sallam jangti wa Arabi o affaire aljanna no feewi. Summa qaala al Arabi, Arabi o nani nder haala Nelaaɗo he, yani, fiha fakihatu. O ino toon ɓesnooje. Qaala nen na'am fiha sajaratu, ino toon leɗɗe men. Tudu e ɗuuba, eɗen mbiya ɗuuba, lekki nan ɗo jewten ɗuuba wol, tuuba itta koye ki. O wi, qaala, fa Fa zakkara shay'an la adri ma huwa. Aaro jangti heen huunde noon, min nganndaa ko ɗum woni no feewi. Walla ene jangni ɓe huunde, ɓe nganndaa ɗum no feewi. Qaala caggal ayu. Aaro wi mo, est-ce que shajaratu ardina tashbahu? Leɗɗe meɗen ɗe ina nande ɗen leɗɗe walla nandaani? Qaala, ani lasta tashbahu shay'an min shajari ardika. Hay heen ngooti leɗɗe aljanna nandaani leɗɗe maa ɗe aan. Leɗɗe ngonɗaa to Wolhaal, alaa toon. Caggal annabi wi mo, fa atayta bi Saam, a meeɗi yaade Saam, annabi wi mo noon. Qaala la. Aaro wi alaa, meeɗaa yaade Saam. Qaala, tashbahu shajaratan bi Saam, tud'a Jawzat. O wi ki lekki mbiyeteeki Ɗuuba, e ki nanda e leɗɗe ɗen mbiyee Saam, ki wiyetee Zawjata, tanbutu ala saaqi waahid. Kin lekki ngonki Saam e sifa, e ki fuɗa korlal gootal, sen koye fooɓre wootere. Wa tanfaras, wa yanfasara, niɓi seeɗa. Wa yanfaras, on sa werto ala ha dow to, c'est-à-dire koddiri. So fuɗi fooɓre wootere, dow to yaaja, bi maana, omo sifo kanko, ene sifuno Aarabe o leɗɗe nan Saam no mbayata ni. To bannge misal, kii no fuɗiri tan, sen koni waɗa fooɓre wootere, cata caro heen tan haa heewa dow. Qaala Aarabe o, ma azamu unqu, o ma azamu holko ɓuri mawnu, ana ɓudu yaani. Ana ɓudu woni piɓle ɗe walla cate ɗe walla ana ɓudu ko enndu fuɗooru heen cat, ɓiɓɓe njalta heen woni ana ɓudu. No ɗum fotata juutde walla mawnude. Qaala annabi wi ɗum ɗon enndu wooturu fuɗi toon, ina, ko wiyeten jooni lamol ko, lamol. Lekki so fuɗi lamol ne waɗa potte, bi maana. O masiru sara lil ghurab. Ina yaara heen lewru jeyyal, ina doga heen lewru. Tawa ne diwa heen 1 mois. Njuuteendi nganndanɗaa hoore ma, enndu leggal ngal ko potte ceŋiiɗe heen ɗe Wolhaal. O jeyyal so diwii tan lekki to ina gayna ɗum ɗo ɗum, ina waawi diwde heen nganndanɗaa 1 mois. Tawa heddaaki heen kadi ɓe la yaftar, ɓennaani ɗum. Qaala Aarabe wi ma azmu aslaha, hol mawnugol fooɓre kirleki jaajiinde fooɓre nde. Ɗum ɗo haali lamol ngol tan. O wi lamol ngol jeyyal diwa heen 1 mois. O wi hol jaajiinde fooɓre lekki ki Wolhaal. Qaala annabi wi mo, law irtahalat jaz'at. So ka waɗɗiima ngelooba jaz'at woni ngelooba colba walla tan sagateewo, ngelooba sagata. Min de ibili ahlak e gelooɗi yimɓe ma ɓe waɗɗiima ngelooba ngoota. Pour taaraade fooɓre lekki ki kaalten mbiyeteeki Ɗuuba Wolhaal. O wi ma ahaɗat bi asliha, a waawa filtaade fooɓre nde, haa ta so tan kasara tarqa, tar'uwataha, haa balaɓe ngelooba ba kela. A nani nde hiraman nayugol mabbo. Ene moƴƴi. Aarabe naami hol mawnugol lami ɗi. O wi jeel diwa e lamol ngol iwa dow faade 1 mois. O wi mo hol mawnugol fooɓre lekki mbiyeteeki Ɗuuba. Nela sala yum sa waɗɗiima ngelooɗi e gelooɗi ma he. Mbiyetee ba jazza woni ngelooba colba yaani, c'est-à-dire sagata ngelooba sen koddiri. A fa sagata ngelooba. Hein? Taarana lekki aɗa ƴeewa fooɓre nde aɗa haaɗi, fooɓre nde taarotoɗaa quoi. O wi ma ƴi'e ɗe fof moñño sabu nayugol mabba. Sabu koba mola, njirɗa fooɓre nde ba ñakka, ba ñakka, ba ñakka, ba ñakka, haba nayewa e laawol kam ngelooba ba. Ba hela ba moñño ƴi'e ɗe ndonkita Wolhaal. Qaala ala fiha anab, inab. Aarabe wi est-ce que ne wiyetee toon inabuuji to, inab woni raisin walla ko wayi noon. Qaala naam. Qaala fa ma azmal habbat. O wi inab o ne hol gabe mum foti mawnugol abbere inab o. Nan hal zabaha abuka sa'at taysan min anamika. Est-ce que baama meeɗi hirsude ngana ndamndi mbiyeten taysa ko wayi noon? Mawnugol walla ko wayi noon? Qaala naam. Qaala fa salaha ibaahu. O itti nguru ngu e hoore mum. O totti ɗum nganndanɗaa hoore ma jinnaaɗo ma. O huttama tan obo lelori ni. Naam. O jaggon nganndanɗaa hoore ma, nguru ngu mbaɗa ɗum baagal woni dalwa. Qaala naam. Qaala Arabi wi mo, aha, ko noon. Min mbaɗi ɗum. O wa tilkal habbatu tashaba wa ali baytika. O woni abbere ma fot sen kodri ƴoogande nganndanɗaa hoore ma, raisin o ma fote. Nguru mbeewa huttaama ƴooge haa heewa, wona comme no sumalle ni. O wi ko ɗum nanndata, raisin toon ko ɗum nanndata. Won mbiɗen wona raisin, won to ari raisin, won to gabbe nan toon, ma pote ngelaw njusiiba. O wi o ɗo raisin ma fote, so mbeewa huttaama, sumalle o ƴoogaama, nguru fof wattaama sumalle wowal haal. Nande, o wi abbere raisin nde ma fot noon. Abbere raisin nde ma fot noon ƴuufde. Naam. Ɗum ne salo misal oɗo Arabe namtanooɗo affaire nganndanɗaa hoore ma, lekki mbiyeteeki ɗuubaaki potte mum so ne waɗi inab e ko way noon. Wol muhimmu tan haa ngannden laakara, hein? E aduna haydara nanndaani. O wi la maqɗu'atin wala mamnu'atin. Ɗum tanjirta kadi ɗum siilata. Ayol tan qaɗa sita wala sayfan. O wi ɗum taƴata ceeɗu, taƴata kadi yaani sita dabbunde wala kadi sayfan na ceeɗu. Bal ukuluha da'imun, ñaamde ɗeɗo firwi, ɗiɗo firwiiji alaa ceeɗu, alaa ndunngu ka, kewɗo haalirde ni. O wi dabbunde taƴata ɗum, ceeɗu taƴata ɗum. Bal akaluha, ñaamde leɗɗe ɗe wol haal. Da'imun du mustamir, koko yawti tan, alaa nde, alaa nde abadan abidina minha e mum. Min de, kala coglu tan ko ɗon woni wol haal. Muhimma, ɗalbuhu wajadu, kala ɗaɓɓaɗa ɗum, heɓat ɗum. No. La yamtanu alayhim, ɓe kaɗataake ɗum, bi qudratillahi, kattande Allah taala toowɗo, sey'un hay huunde ɗe geɗe. Kala ko njiɗɗa tan, ina ɗon wol haal. Ina ɗon. Naam, jaafoɗon banndiraaɓe, en timmini audio meɗen nayi. Taw gonɗon nan ɗen ko fewte bayaangol Law Tijjaani, fewte wiyde Seek Tijjaani tottaama nganndanɗaa hoore ma fiilaama kadi caggal annibi. E kadi ngol piilgol ina fiile kadi ko wona Allah nde rewe wol haal. Inchallah, paten Qur'an, ko nande faam. Inchallah, gonɗen koye simoore wiyeteende Suuratu Nahal, non Suuratu Namli, jaafoɗon. En ngarii haa e aaya 51. Gonɗen koye ka feere Annabi Saaleh. Qaala, won seyɗan rajim. Allah ɗo nganndanɗaa hoore ma wi, wa anjayna, ndandu mum kanko Saaleh. Alladina amanu, jaɓɓe Saalih. Wa kaanu laani yattaquuna, ɓe kuli Allah. O Luuɗ, Annabi Luut. Is qaala li qawmihi, nder yimɓe makko kanko Luut alayhi salaam. Ata'tuuna al-faahisata, on ngaddata bonannde. O faati Annabi Luut wol haal. Wa antum on tubsirun, on njiya bonannde mbatton woni goor jigéen, wiya ɓe puɗɗi ɗum walla ɓe nganndiraa ɗum. O innakum, kanko Luut. A innakum, mbete onon. La ta'tuuna ar-rijaala, on ngardata worɓe. Shahwatan, mbele may, min duuni nisa ga rewɓe. Bal antum qawmun, kon yimɓe, tajhaluuna, majjooɓe goonga daa'iman. Wa ma kaana jawaaba qawmihi. Laata jaabu yimɓe man kanko oɗo Luut alayhi salaam. Illa an qaalu, nde mbiimi, akhriju, njaltinee, aalu, yimɓe Luut, min qaryatin, wuro mooɗon. Innahum, kamɓe, unaasun, ko ɓe leñol walla famille. Yatatahharuuna, ɓe laaɓa e ndii ɗoo tuundi wonde goor jigéen e ko wayi noon. Min ko Annabi Luut alayhi salaam jogii ɗum ɓikkon ɗiɗon, nde won Ya'uura, goɗɗo wiye Riyaas. Naam. O wa anjaynaa, ndandu kanko Luut. Wa ahluhu, yimɓe makko kanko Luutu alayhi salam, illa imra'atahu, joom suudu makko wi'e Haalata walla Wahalata. O qaddarnaha, min koddirat debbo o toon, min al-ghabiri, jeyaa ko e leptaaɓe. Wa amtarna alayhim mataran, min toɓi maɓɓe toɓo ñande heen to Saddum, toɓo kaaƴe wol haal. O fa sa boni mataral munzarina, toɓo jeertinanooɓe, so toɓe ka jeynge si jiili. Woni wi aan Muhammadu, alhamdulillah, alhamdulillah, jettooɗe ngoodani Allah. Wa salaamun, kisal, ala ibadika, ala ibadihi, yo woni jiyaaɓe makko, allazina asɗafa, ɓe o suɓi. Allah hono Allah ɗo khayr ɓuri moƴƴude. Amma yusriku walla sirton ko ɓuri moƴƴude. Ƴeewen moƴƴi. Allah ɗum annabi. Min ɓuri moƴƴude reweede walla ko ɓe cirkata ko ɓuri haande reweede? Ƴeew no moƴƴi. Allah jaɓan rendeede huunde, ƴeew no moƴƴi. Aman walla aman on, khalaqa samawati wal ard, tawɗo asmaanuuji o leydi o ɓuri moƴƴude reweede, walla koko tagaani ko moƴƴi reweede wol haal? Wa anzala lakum, jippinani on, mina shamira asmaan ma an ndiyam. Fa anbatna bihi, min njaltina ndiyam ɗam, hadaa'iqa, sardiŋŋaaji, zaata bahjatin, baɗɗi ngal coomli walla ɓesnooje. Ma kaana lakum, laatanaaki on, oɗon kattani, an tunbitu, nde puɗnoton sajaraha leɗɗe ɗe, so mi toɓaay, so mi toɓnaani leydi ndi, yaltini puɗanteeri, onon kattanaani waɗde ɗum, onon, ɗum pamɗani ɗum. O a ilahun, hol fof deweteeɗo ma lownde Allah ɗe geɗe baɗooje sona min gooto bal. Bal ɗaccu, qawmun, bal ɗaccu hum no kamɓe, qawmun ko ɓe yimɓe tan ya'adina ponda Allah e goɗɗum taw ɗum wona Allah wolaha. Ƴeewen moƴƴi. Wa man ja'alal arda qararan. O haala ɗon ko wiyetee iman rububiyya, iman jeyal, omo haala baawɗe makko o waɗani en. Ko rewetee ko wona kanko holko golli, gaagaa ɗee geɗe. O, ɗum noon o holliri haa ɗum ɗo waawa gollude ko gollata ko, woto ɗum rewe woola haal. O man ja'alal arda qararan, hol baɗɗo leydi ndin ñiiɓi dillata n tuuɗa on. Wa ja'ala khilalaha anharan, o waɗi nder leydi he caaliino ɗi kaaƴi ɗi ko belɗon njara hen, ndoosa hen gese mon. Wa ja'ala laha, waɗano rawasiya kaaƴe leydi ndi. Nden o ja'ala laha, o waɗani ɗum leydi ndi, rawasiya kaaƴina e mayri kadin dillude. Wa ja'ala kadi o waɗi kanko jalla sanu baynal bahrayni, hakkunde maaji ɗiɗi, yani geecuuji ɗiɗi, hajizan, yani, walla welngo e haango, hajizan tata, yani baras wol haal. Est-ce que ɗiɗo Allah dewteɗi Laata Uzza ene mbaawi ɗum? Walla naange e lewru ina waawi ɗum? Walla bal, baba tugal e so rewaama e rawaandu ina waawi ɗum? Abadan. O woni koye waɗde ɗo henne ko ndewaton ko mi jaɓaani woola haal, wahdatul wujuudi. O a ilahun, hoto o deweteeɗo ma lawnde Allah ɗee geɗe, baɗɗo ɗum, so wonaa min gooto. Ndeke o so ndewi ko wonaa Allah, mbaɗi foti ɗum woni haala ka woola haal. Bal ɗaccu. Aksaruhum ko heewe maɓɓe, winndere nde, la ya'lamuuna nganndaa. Nganndaa. Naam. O e man yujibul mudtarra. Hol noototooɗo lorluɗo so noddi? Mudtarra woni ƴooñaaɗo. Iza da'a so noddi, hol jaabantooɗo so wonaa Allah gooto? O yaksifu, o dunca, o hunca. Su'a bonande o noddiraande heen sahaaji. O ja'ala lakum, kanko waɗi on, khulafa al ardi, lomtiiɓe leydi. Caggal baaba Adama alayhi salam, baaba Nuuhu. O min lomtino leydi ndi de. O a ilahun, hol fof deweteeɗo ma lownde Allah e ɗee geɗe kadi? Hay gooto alaa wonde makko e ɗum, kanko gooto ɗum ima jal o haalat ɗo. O wi qalilan famɗi, ma tazakkarun kono micco ciftoron wol haal. O man yahdikum, hol peewnoowo on, hol peewnoowo onon winndere nde, fi zulumatil barri, niɓe dow, wal bahri e maaje. O man yursilu riyaha, hol neloowo keneeli ngannduɗaa hoore ma, nani de, busra ko beltinooji, woni yeeso toɓoyaani, bayna yaday rahmatihi, yeeso yurmeende makko woni toɓo. A ilahun, hol fof deweteeɗo ma lownde Allah ɗee geɗe? O wi taala Allah, Allah toowi, yawti, ɓuri. Amma yusrikun, mbatton makko e dewal, a yii. Omo toowi gaagaa rewdeede goɗɗum wolhaal. O man yabda'ul khalq, hol puɗɗo tagoore, summa yu'idu, rutta ɗum kadi, nganndanɗaa hoore ma. O man yarzuqu, garsikoowo, mina asmaan wal ardi, e leydi. A ilaahu, hol deweteeɗo mallude Allah, wonɗe geɗe mum on alaa. O wi, qul, aan Muhammadu, haatu, ngaddee, onon rewooɓe ko wonaa Allah ɓe, burhaanakum, dallilaaji, min kam dallilaaji am nani, ko min woni Allah baɗɗe geɗe. Allaaji goɗɗi yo ngaddu hoko pewni sakana nde wolhaal. Min kam dallilaaji am nani. In kuntum, so laatiima onon heeferɓe, saadiqin, goonɗinɗo kono Allah, ngadde dallilaaji amiya. Qul, wi'u aan Muhammadu, laa ya'lamu, anndaa, man fi samaawaati, asmaanuuji ko woni toon e nder, wal ardi, al ghayba, mbirniindi, illa Allah, so wonaa Allah o gooto, ƴeew no moƴƴi. Allah ɗo he gooto anndaa wirni asmaan e leydi, so wonaa min gooto. Kala mbiɗo nde wirni e leydi asmaan, o haalaani goonga, ƴeewee no moƴƴi. Ɗum mbiima ganndal baaɗinul woodi, baaɗinul baaɗinul ɗum woodi. Hay so no woodi ne, kamɓe ɓe nganndaa, sallallahu alaihi wasallam jeyaa ko yimɓe ɓe nganndaa ko wirni. Yimɓe ngara makko ne tami juuɗe mumen, mbii mo haal ko woni ɗo, mi anndaa ko wirni, mi anndaa ko wirni. Jooni ɓee ɗoo fof mbiyan won nganndi ko wirni, nganndi huunde fof. Ƴeew no moƴƴi. Ko waɗi ɗum ɓe jaɓaani Qur'aan, c'est tout. Wa ma yas'uruuna, ɓe nganndaa, ayaana hono yub'asuuna, ummital sakko ɓe nganndaa. Bal ɗaccu, ataraka heɓi ilmuhum gannde maɓɓe, fil aakhirati laakara, eɓe kefti laakara anndude ɗum. Bal ɗaccu hum no kamɓe, fi sakkina sikke, min haa e ko ɓe kaalata ko e geɗe walla oɗo darnga. Bal ɗaccu hum no kamɓe, min haa e darnga, amuuna ko ɓe wumɓe wolhaal. Wala ko ɓe wumɓe ɓe nganndaa hol ndeen, ɓe nganndaa mande. Wa qaala allazina kafaru, heeferɓe ɓe mbi, a iza so ko tawi, kunna turaban laatiima leydi, wa abaa'una baabiraaɓe meɗen, a inna no enen, la mukhrajuna en fa yaltineede ngonten juul, non, enen ngarten leydi he. Ko ɓe yeddi ummital kamɓe no paamirta. Eɗen njaltin, eɗen ngarta e leydi he. Laqad ko goonga. Wu'idna haza, en podnaama ɗum ɗo nahnu enen, wa abaa'una baabiraaɓe min qablu ko adii. Ɓe mbi inna haza, ay ɗum ko Nelaaɗo haala annabaaɓe ummital ne woodi. Illa so wonaa asatirul awwalina, ko pene garinoo tan wolhaal ɗum ɓe njaari heen. Qul wii ɓe aan Muhammadu, siiru njehee fil ardi e leydi, fanzuru ndaaro kayfa no kaana laatiri, aaqibatul wattande mujrimiina saay saayeeɓe, yeddanooɓe darnga hono mbanmi ɓe min ndaara njehee leydi heen. Ƴeewon bandiiji gadani ɗi hono mbanmi ɗumen wolhaal. Mon nganndu ummital ne woodi, ɗum woni haala ka to nder. Naam. O wala tahzan hoto sunu aan Muhammadu alayhim e maɓɓe. Wala takun hoto laato kadi aan Muhammadu fi dayqin e ɓitteende, mimma yamkurun ko, mimma nden huunde, yamkurun eɓe kodo eɓe pewjana on, onon julɓe walla ko way noon. Wa yaquluna eɓe mbiya, mata hazal wa'du, hol ñande darnga noon? So ɗon nganndi ko wirni ko naamnoɗon darnga. In kuntum so on laatiima saadiqiina oɗon goonɗini annabaaɓe hon darnga darorto noon. Qul wii ɓe aan Muhammadu, asa yaama, an yakuna radifan lakum, ina waawi taw darnga ko duñca yottaade on, wo radif woni yerƴeede, a faami de, lakum wonande on koko ɓatti. Ba'du yoga lazina ɗum en, tasta'jilun jaccinɗon koko ari déjà haa pari wolhaal. Naam, njaafo ɗum. O inna rabbaka hono joomi. Nabi sallam wi'i haala hadis, ana saataka haatayn, o wani piɗeeli makko. O min darnga o ni min mbaadi. Paamen maal darnga ɗe koko ɓatti no feewi, déjà ko ɗe gara. Yalla ko en daddu ya rabbal alamin. O kanko annabi en ana saataka haatayn. Naam. Naam. Ngannden koko arat tan, seri ko arat, sa wela mbiya ari, bi maana. O inna rabbaka, joomi an Muhammadu, la zu fadlin, ko joom ɓure, ala naasi, e dow yimɓe. Walakinna, ko woni tan, aksaru, ko heewe yimɓe, la yashkuruna, manta Allah. O inna rabbaka, joomi la ya'lamu, anndi, ma tukinnu, ko cuuɗɗon, yaani ko suuɗi suduru becce maɓɓe. Wa ma yu'linuna, ko ɓe peññinta fof mbiɗa anndi. Ɗum no mbaɗe ko moƴƴi wol haal. Wa ma min gha'ibatin, alaa fof ko wirni, fi samaa'i, asamaan wal ardi e leydi, illa so wona fi kitaabin mubin, e deftere feeña woni lawhil mahfuz. Ɗum no haade ko noon ndentoɗe. Wa inna hadhal qur'an, oɗo qur'an mo jiiton ɗo, oɗon jannga ɗo heen, yaqussu, omo jangto, ala bani Isra'ila, e dow ɓiɓɓe Isra'ila, aksara, ko ɓuri heewde, e lazina, nden huunde, huunde kam fiihi, e muɗum, yakhtalifun, eɓe luurde e muɗum. Qur'an ari serdude luure, yo min ngarte goonga wol haal. Enen jooni luurɗe ngari, Koye men tan ñappi wolhaal. Paaten Qur'aan tan luurɗe natta wolhaal. Wa innahu, no ko oo ɗoo Qur'aan, lahudan, wallahi ko peewal, wa rahmatun, yurmeende, wonande jaɓɗo ɗum, lil mu'miniina, wonande gooŋɗinɓe Qur'aan, ene jaɓira Qur'aan, jeddira Qur'aan. Ƴeew no moƴƴi. Ƴeew no moƴƴi aaya. Wa innahu, no oo ɗoo Qur'aan, lahudan, wallahi ko peewal, wa rahmatun, yurmeende, lil mu'miniina, wona julɓe gooŋɗinɓe Allah, ndewa Allah gooto, ndewaani sirku e bida. Wa inna rabbaka, no Joomi, yaqdi, ma o ñaawo haa laaɓa cer, bayna, hakkunde maɓɓe, bi hukmihi, e ñaawoore makko, ñiiƴugol makko. Wo kanko Allah, Al Aziz, kanko woni tedduɗo poolɗo, Al Alimu, ganndo ñaawooje, kala ko ñaawi ko noon tagati, o tooñtaa. Wa fatawakkal, wakkil, alallahi, Allah, innaka, no aan Muhammadu, alal haqqil mubin, aɗa e goonga peeñɗo wolhaal. Ƴeew no moƴƴi. Aɗa e goonga peeñ. Sen koddiri, ngannduɗaa hoore ma, sinno ko manngu woni peewal, ko woni ngoni mbiyetee ngoni e goonga peeñ, parce que mawɓe, wi'ooɓe jooni cukalon keccon mbiyen oonca mawɓe. Mawɗo kay ooncete, mawɗo ooñiiɗo kay fiyata haa waalo sutta ɗum. Wano Ibrahima oonci Namruud, Muusa ooncaani Firawna, Nabi salam ooncaani Abu Jahl en, Walid, même baame Aliou en ooncaaki, calii. Hoto pay, hoto ɓe pay. Mawɗo kay so hogiima ooncete. Mbeɗa sikki Iblis jooni, so eɗen mbaawi jaggude mo ooncata ɗum, wona ko dogda e bone tan. Manngu kontaani e peewal de, alaa. Cuka kontaaka ooñaare, alaa. Hol ooñaare? Woofde ko Allah wi, hol fortaare? Rewde ko Allah wi, gasi. Woppa ko Allah haɗi, nayi. Aɗa wona mawɗo mbaya noon. Aɗa wona cukalel mbaya noon. So a woofii ɗo tan, hay so ka mawɗo, ka mawɗo bañɗo, poɗɗa ko fiyaade kelle haa waalo suttu ma. Ngarta e goonga he, ooncirɗa kelle men. Mawɗo jaɓa heen Qur'aan, weli ko fiyde haa waalo suttu ɗum. Ƴeewee no moƴƴi. O wi ko aan Nelaaɗo sallam, fatawakkal alallah, wakkilo e Allah ko ngonɗaa ko e dow mum, innaka, no aan Muhammadu, alal haqqil mubin, aɗa e goonga peeñɗo. Hol ɗum Qur'aan? Nelaaɗo sallam naamnoo mo hol jikku Nelaaɗo sallam, o jikku mo Qur'aan, ko Qur'aan waɗo, ko yamiroo waɗa, ko haɗoo woppa. Enen ko noon tan gasi. Enen ko noon poɗɗen wayde, wonaa tan mbelɗaa fof mbaya. E ko njiɗɗaa fof wat. Njiɗaa diine, njiɗɗaa fof wat. Rondo peewal. Aɗa ƴetta nayi ma tan ka gaynaako mbiyata njiɗɗon fof ndewe. Ɗum ne nanni. So a wiyaama gaynaako kay, a rentoto gese janane. Ƴeewee no moƴƴi. Ko njiɗɗaa fof wat. Wonaa ɓe jaɓaani Qur'aan, ma ɓe jaɓoy trop tard. Wonaa ɓe ko maayooɓe. Inchallah, e ko non de faamde. O wi'a Nelaaɗo koye goonga peeñɗo ngonɗaa. Wol haal Alsun Jamal koye peewal loy woni. Hol ɗum Qur'aan? Peewal ngal Qur'aan heedi e hadiis. O innaka, no aan Muhammadu, laa tusmi'u, nanata al mawta maayɗo, parce que keefeero mo faamaani diine way kono maayɗo ni. Wala tusmi'u summa, a nanta kadi paw mo jaɓataa goonga, addu'a noddaali ɗi, iza tuma, walla nde ɓe ndugni mudbirin ko ɓe rumti ɓe ndoga, a waawaa nannude ɓe wol haal. A waawaa abadan, wan noon ɓee ɗoo to ngoni to ina woɗɗi. Naam. Inchallah, banndiraaɓe, nanɗaa hoore ma, jahɗo. O ma anta bi hadil ummi. A waawaa kadi ngannduɗaa hoore ma wumtinde gumɗo mo yiyata goonga. An dalalatihim ga majjere maɓɓe. En tusmi'u nannata illa so wonaa man mo ngannduɗaa yu'minu gooŋɗini, bi ayatina kawni woni Qur'aan. Ɗum no kam muslimun jebbinoo e Qur'aan o yaani, muslimun jebbinoo e ngootimpaagu. Inchallah, banndiraaɓe, en keɓii ujunere meɗen jeeɗiɗi, yo Allah kadi nande faamde, Rabbal alamin. En calminii Amadou Moussa Kouli, salminii ngannduɗaa hoore ma Sadio, salminii Bocar Moutar Sow, salminii ngannduɗaa hoore ma Amal Ly, salminii Sirif Sow, salminii no feewi, salminii ngannduɗaa Oumar Samba, salminii yani Djibi Dou, salminii no feewi, salminii Hadji Ba, salminii yani Abou Ba, salminii Ibrahima Da, salminii ngannduɗaa hoore ma Aliou, salminii ngannduɗaa hoore ma hay gooto, Samba Ka en, Houley en, yani salminii ngannduɗaa Oumar Fall, Ifra Dem, Mamadou Moussa, Binta Sow, salminii no feewi, salminii Sam Bin, salminii Abdoul Bint, salminii no feewi, no feewi, salminii ngannduɗaa hoore ma Ibrahima Ba, salminii ngannduɗaa Boubacar Ba, salminii ngannduɗaa Imam Boli Wele, salminii Bakhoum, salminii Oumar Seck Fall, salminii ngannduɗaa hoore ma Idriss Ba, wari nande ma no feewi, salminii ngannduɗaa hoore ma Souleymane Bocar, Amadou Kess, hay gooto ngaccaani, salminii ngannduɗaa hoore ma Abou Moussa, salminii Bocar Moussa, salminii no feewi, no feewi, salminii Zeydi Seck, hay gooto mi accaani. En calminii kadi yimɓe ɓe mbiɗi keewa heen seeɗa, won salminii Camblin, salminii Demba Sall, barakallahu fiikum ajmain. Salminii Mamoudou Kane, salminii ngannduɗaa hoore ma Ibrahima Samba Kane, salminii Ismaila. Hay ko accaani Al Katar, yani Makka en, Golo en, yani Dinɗa mo Turbi, hay gooto accaaka. Barakallahu no feewi. Salmina Kajja no, salmina no feewi, no feewi. Salmina Mariam Sow, salmina ma Wurnallo de, salmina Alhaji Babil. Salmina kan Rogi Soor, salmina Malal Sow, salmina no feewi, salmina Tokram kan, ani Abdourahmane Sow, no feewi, Al Mauritanie kono fof calminaama, njuuraama, duwanaama. Salmina Amadou Nalla Den, salmina no feewi, hoore ma Ceerno Sall. Salmina Diallo Dawoud, salmina no feewi, Mariam Sow, salmina no feewi. Salmina Saydou Sow, salmina ganduɗaa hoore ma Dia Mali, hay gooto accaaka. Barakallahu fiikum, jam ñallu.